Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sebelum kètab ka'dinto èlaksana'aghi, kaulâ ta' maca'a Nurudh Dhalam, tapè kètab laèn ka'dinto, karena dhân kaulâ ta' sempat berhubungan dengan Ustaz Abdul Rahman. Yaitu dhân kaulâ abit ta' hadir, dhâddhi ta' onèng cè' kamma bâtessèpon. Kaangghuy ngèssè kakosongan, karena Ki Birrul Ansari ka'dinto ghi' bâdâ neng è Talango. Salèrana ka'dinto èparèngana sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Dhân kaulâ nerrangaghi, ngatorraghi tentang rukun-rukun Islam. Alhamdulillah. Nèka bâdâ santrè sè Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto terkait sareng rukun Islam, terrangaghi neng kètab ilmu Usuluddin. Arkanul Islami ay asasus syari'ati khamsatun. Rukun-rukun Islam panèka bâdâ lèma', ay asasus syari'ah. Artèpon dhâsar-dhâsarra syari'ah. Dhâsar pundamin-pundaminna syari'ah. Khamsatun panèka bâdâ lèma'. Manabi Syekh Muhyiddin ka'dinto adhâbuwâghi, nèka termasuk qawaidul Islam. Qawaidul Islam, ay arkanul Islam. Nèka bâdâ lèma', sè partama èngghi ka'dinto syahadatu an la ilaha illallah. Syahadatu an la ilaha illallah. Artèpon, sè partama bersaksi bahwa tidak ada Tuhan sè wajib èsembâ illallah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, artèpon, i'tiqadu alla ma'buda bihaqqin mumkinin illallah. Artèpon, berkeyakinan, punya i'tiqad neng è dâlem atè ka'dinto, keyakinan yang kuat neng è dâlem atè ka'dinto, alla ma'buda bihaqqin mumkinin illallah. Bahwasanya sobung zat sè wajib èsembâ kalabân sanyatana ka'dinto illallah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammadar Rasulullah, bân bersaksi bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ponapa sè èkoca' bersaksi bahwa Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusan Allah? Ai i'tiqadu annallaha arsala Muhammadan ilal khalqi liyu'allimahum dinahum. Andi' keyakinan è dâlem atè. Ka'dinto bilâ keyakinan, ka'dinto lakona atè apa? Annallaha, yakin annallaha, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, arsala, panèka mengutus Allah, Muhammadan, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èutus ilal khalqi, dâ' ka makhluk. Dâ' ka makhluk, liyu'allimahum, tojjhuwânna kaangghuy moro'. Moro' dinahum, dâ' ka aghâmana makhluk. Ya, aghâma Islam, ya. Innad dina indallahil Islam. Bahwasanya aghâma ka'dinto sè paraddhu mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Islam, panèka Islam. Jadi, jangan bâ'-abâ'ân ka'dinto, napa kassa' sampè' ngalem-ngalem orèng di luar aghâma Islam karana tèngkana pon bhâghus, misalèpon. Tapè di luar aghâma Islam, lè ka'dinto sobung bâddhâna. Bhâghus lakona, kèng sobung bâddhâna. Akhèrra coma. Karena din ka'dinto mongghu Allah dinul Islam, aghâma Islam. Moghâ-moghâ èpacekka' kita sakalèyan Islam nèka sampè' èghibâ sèdhâ. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto syahadat dua ka'dinto merupakan pundamen. Pundamen. Dâ' bingkèngnga ghânèka termasuk rukun, coma andaikan kita meninggalkan, saporana, moghâ-moghâ èsapora bi' Allah Ta'ala. Nèka termasuk andi' hukum maksiat, dhusa. Dhusa. Kèng syahadat mon ghi' cekka' sè duwâ'ân panèka, pada akhirnya pagghun sowarghâ. Walaupun èpanyebbhâr ka naraka ghâllu karana bâdâ dhusa sè kodhu èbesso'è, kodhu èbersè'è. Karana sowarghâ ka'dinto merupakan tempat sè soccè. Tempat sè soccè. Diibaratkan ka napa angghuyan ka'issa', angghuyan ka'dinto kennengnganna neng è lamari mon bersè. Tapè mon kotor kan neng è bak, papolong bân WC kennengnganna. Soccè ghâllu, èsikat, ègerus, buru maso' ka lamari. Ghânèka jhughân ommattèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamon ghi' bâdâ dhusa misalèpon, nèka ka'dinto pastè èbâccoè neng naraka ghâllu, buru èpamaso' ka lamarina, yakni dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, syahadat sè duwâ' ka'dinto merupakan pundamen. Lamon pundamen ka'dinto ampon sodek neng è abâ' panèka, pundamen ka'dinto ampon mapan, diibaratkan ka bangonan, tantona dâ' attas ka'dinto ampon noro' mapan. Karana pon pundamenna mapan, pajhât pon. Model-model ka'issa' pon. Dhâddhi ka attas ka'issa' noro' pon. Ghânèka jhughân syahadat sè duwâ' ka'dinto lamon ampon mapan neng è bâ'-abâ'ân, moghâ-moghâ èpamapana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dâ' budina kan mapan. Mapan dâ' budina. Ta' nèng ta' alako ka sè dâ' budi ghânèka. Syahadat pon memotivasi ka dia. Nyothok ka. Kemudian yang kedua adalah iqamus shalah. Iqamus shalah. Menegakkan sholat. Ail mudawamatu alaiha, artinya mapancet, mudawama, terus-menerus alaiha, kaangghuy melakukan sholat. Fi awqatiha, neng è bâktona, sè la lèma', Bu. Sè la lèma' nèka urusanna ghâllu. Urusan bi-lebbi ghânèka sunnah-sunnah, qobliyah, ba'diyah. Ghânèka tambâ-tambâ'ân. Sè penting, sè kodhu ètoguwi, nèka sè lèma' bâktona, Bu. Lèma' bâktona. Menegakkan sholat è dâlem bâktona, wa bi arkaniha, bân rukun-rukunna èpateppa', wa syurutiha, bân syarat-syaratta èpateppa'. Rukunna kalako, syaratta jhughân kalako. Nèka nyamana iqamus shalah. Iqamus shalah. Mangkana ta' ngangghuy kalimat fi'lus shalah. Dhâddhi, iqamus shalah essèna melakukan sholat teppa' bâktona, rukunna kalako, syaratta kalako. Nèka pon. Faman fa'ala dzalika, pasèra bisaos sè malakukan, dzalika dâ' ka ka'dissa' sè kasebbhut, artèna sholat teppa' bâktona, rukunna teppa', syaratta teppa', kana jasaduhu haraman 'alan nar. Maka jasadda ghânèka èharammaghi kaangghuy èkello' naraka. Ini kan jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna salatta kalako, rukunna pateppa', syaratta pateppa'. Adâ' naraka ghânèka, ta' adâ' ghânèka. Diharamkan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil hadis, èdhâbuwâghi neng è dâlem hadis qudsi. Qala Allahu azza wa jalla. Adhâbu pasèra Allah azza wa jalla. Nèka hadis qudsi, artèna dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' termasuk è dâlem Al-Qur'an. Ghânèka èdhâbuwâghi hadis qudsi. Artèna bu-dhâbu sè soccè. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Inna li abdi alayya ahdan." "Inna li abdi," saongghuna èkaandi' tang kabulâ, "alayya," attas sèngko', "ahdan," ya ada perjanjian. Artèna pajhât pon dijanjikan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè melakukan sholat. Bilâ kadhung Allah pon ajhânjhi, èngghi ongghu-nongghu. Dâremma jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In aqamas sholata li waqtiha alla u'adzibahu wa an adkhalahul jannata bi ghairi hisab." Nèka yang parlo ètokkowè bâbâ. Moghâ èparèngana kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In aqamas sholata," ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In aqamas sholata," lamon menegakkan pasèra orèng, sapa orèng, "as-sholata," dâ' ka sholat. Menegakkan sholat li waqtiha, teppa' neng è bâktona. "Alla u'adzibahu," engko' ta' akan menyiksa dâ' ka orèng jârèya. "Wa an adkhalahul jannata," bân engko' rèya akan memasukkan ongghu al-jannata dâ' ka sowarghâ bi ghairi hisab, tanpa hisab. Bisa ngabbher, ya. Bisa ngabbher, ya. Poko'na enga' sè ghellâ', to. Sè lèma bâkto jâgâ, teppa' bâktona, syaratda teppa', rukunna teppa'. Nèka maso' dâ' ka jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alla u'adzibahu," Allah ta' akan menyiksa, "wa an adkhalahul jannata bi ghairi hisab," bân Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memasukkan dâ' ka sowarghâna bi ghairi hisab, tanpa hisab. Tanpa hisab. Ta' osa bitong-bitong amalla, ta' osa tèmbhâng-tèmbhâng. Juludan ca'èpon sè kajhina ka sowarghâ. Jhâ' pon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil hadis, èsebbhuttaghi neng dâlem hadis, "Idza taraka ar-rajulu faridatan wahidatan muta'ammidan, kutiba ismuhu ala babin nari, fulan bin fulan, la budda lahu min dukhulin nar." Ya kan? Naudzubillah. Neng dâlem hadis èsebbhuttaghi, "Idza taraka ar-rajulu," lamon adhingghâl sapa orèng, "faridatan wahidatan," dâ' ka satu fardu saos, èdhingghâl, "muta'ammidan," dengan sengaja, sengaja èdhingghâl. "Kutiba ismuhu ala babin nar." Maka nyamana ghânèka ètolès, èsabâ' neng è pintu naraka. Tolèsanna fulan bin fulan, la budda lahu min dukhulin nar. Fulan bin fulan, bâdâ tolèsan pon. Bâdâ tolèsan pon. Neng naraka, è labângnga. Fulan bin fulan, bâ'na rèya wajib maso' naraka. Bâdâ tolèsanna pon. Ta' bisa dianu polè, dianulir polè, ya. Moghâ-moghâ èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, napa, bânnya' ènthèng, ya. Ènthèng, èmo' sakodi, nyèlo to'ot sakodi, ya, pon aparmisi ka Pangèran. Padahal udhurra sholat kan kaduwâ. Duwâ, ya. Loppa bân asarè. Loppa, bâdâ tamoy. Asik nyator urusan agama, bânnè accos, ya. Urusan agama èkacator. Dâri asikka kaloppaè. Adzan mon ta' kapèreng. Dâri asikka. Sampè' leppas bâktona dhuhur, misalnya bâktona asar sampè' leppas. Èghântè'è ghânèka. Dhika la ingat ghânèka pon bâktona berarti. Orèng termasuk udhurra, enten ghânèka. Ghânèka pon mendapat ampunan. Polana kaloppaè dâri asikka nyator perjuangan. Nyator perjuangan nèka. Perjuangan bânnya' nèka. Kemudian asarè, andi' niyaddhân kol 10 tèdung. Engko' tèdung ghâllu. Nyator bân abâ' nèka, engko' tèdung ghâllu. Ollè soghâ, adhuhurra ollè soghâ. Nèng-onèng èpatalempas bi' Allah Ta'ala, ngèdhing adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," beddhâl-beddhâl. Bilâ ngabâs sarè kalowar, adzan asar. Itu berkara ta' didosa. Èghântè'è. Karena pon tèdung ongghuwân pon. Bân niyaddhân bhâghus. Tèdung Qailula sajjhâna kèya. Marèna pas èpaloppa bi' Allah Ta'ala nèka. Moghâ-moghâ èpasalamet apa nèka. Kèna samè nèka. Tegasan ghumèng padâ salèng duwâ'aghi nèka. Mandhâr ta' sampè' aèndheng. To'ot nèka mandhâr ta' èghâressa' nyèlo bilâ dâpa' ka bâktona. Di para-para, ghuru, para-para. Kaulâ embu semma' ka Sufyan, ghuru. Bilâ pon. Salèrana kan songkan, songkan, songkan. Tapè bilâ bâkto maso' abâlâdhâs. Abâlâdhâs, walaupun pon mènta pajâgâ kan. Pajâgâ pon. Engko' bilâ la Allahu Akbar kan, tadâ' èlang sakè'. Èlang sakè'. Azza wa Jalla fil hadis, ya. Dhâddhi, moghâ-moghâ èpanḍhi'â parasaan abâ' panèka tako' kaangghuy ècatet neng è pintu naraka nèka sè lakar abâ' panèka anḍi' kawâjibhân kaangghuy maso' naraka. Mandhâr-mandhâr èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sè terkait bân sholat. Wa ita'uz zakah. Kemudian ita'uz zakah, mengeluarkan zakat. Ai daf'aha li mustahiqiha. Memberikan zakat dibagi dâ' yang berhak. Fataji'u 'iqdan min nurin fi raqabati shahibiha. Yasduqu nuru dzalikal 'aqd 'alal mu'minina yaumal qiyamah hatta yamshiya fi nurihi 'alas sirati wa yadkhulu bihil jannata, wa yadkhulu bihil jannata. Memberi zakat. Zakat ghânèka bhâkal dâteng. Bhâkal dâteng, èpadâteng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya, 'iqdan, èpadhâddhi kalong, èkalongngaghi lagghu' zakat ghâruwa. Èpadhâddhi kalong, ghi' bânnè korpèng sè anu, sè èkakalong, èberri' kalong laèn bi' Allah Ta'ala. Ya, bukti-bukti jhâ' lakar melakukan dâ' ka zakat panèka. Min nurin, èdhâddhiyâghi dhâri cahaya, kan, ya. Fi raqabati shahibiha, èsabâ' èkalongngaghi neng è sè makalowar zakat, kan, ya. Kemudian, yasduqu nuru dzalikal 'aqd 'alal mu'minina yaumal qiyamah. Dhâddhi bersinar. Kalong ghâruwa, kalong sè diperoleh dhâri polana zakat ghânèka, nèka bersinar. Sampè' nèra'è dâ' ka orèng-orèng mukmin yaumal qiyamati, tapè neng è dina kiamat. Dhâddhi apa ghunana bân masjid terros nèka lagghu' nèka? Anona zakat nèka. Bayangkan nèka. Dhâri sakèng kabellâsanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahala-pahala panèka luar biasa sebenarnya. Luar biasa. Moga kita panèka kaparènganna. Hatta yamshiya fi nurihi 'alas sirati, sampè' berjalan pasèra orèng sè ghânèka sè mengeluarkan zakat sè èberri' kalong bersinar ghânèka, berjalan 'alas sirati, neng è sirat, lagghu' ghâruwa, wa yadkhulu bihil jannata, pas maso' bihi abhâreng kalong ghânèka al-jannata dâ' ka sowarghâ, ya, tèro. Nyaman, ta' tabâlâjâr. Pas jhâlânna lagghu' nèka alos. Bhidhâ bân jembatan sè katarebung ghâruwa. Alos nèka, ya Allah, mon membayangkan nga' ghânèka, wah, ghilâ remma. Dhâri pasalamet, dhâri pasalamet. Sholat panèka mandhâr kalakowan. Karana janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka luar biasa. Jaminan luar biasa. Ta' seimbang dengan kalakowan sebenarnya. Ella lèma bâkto nèka, alla-alla nèka. Jarakna nèka sangat jauh. Dhâri sobbhu ka dhuhur nèka kan jauh. Cè' sè ngabâ' la kottha nèka rowa luas, ya, pertanyaan. Dhâri dhuhur ka asar nèka lumayan, ya. Lumayan, ya. Asar ka maghrib, maghrib ka isya. Nèka laèn lamon èlakonè secara berjamaah. Laèn polè. Nèka sè salat sendirian, pokok pon èpateppa', èpamapan. Pon diwiri hisab, ya. Tapa' hesab lako. Polè sampè' berjamaah. Karana kabâtèr abâ' mon abhâjâng kadhibi'ân tako' ta' ètarèma bi' Allah Ta'ala. Bâtèr ka berjamaah. Berjamaah pastè ètarèma. Sesuai dengan jhâjhârbâ'ân sè èjhârbâ'âghi sareng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka hikmaddhâ berjamaah. Ta' ètarèma imamma, ca'èpon, pola bâdâ makmum sè paddhu mor lao' kadhibi', ètarèma. Tarèma kabbhi. Bâdâ imam-imamma kabbhi sakalè. Nèka pentingnga berjamaah. Berrâ' la. Nyamana hikmaddhâ pon luar biasa, ngghi pajhât sètanna luar biasa juga. Ada pengimbangan. Ta' sembarangan sètan. Imbangi kalabân kekuatan yang luar biasa kèya. Mangkana bâ' ka'dinto mon èparèngè mampo kalabân sètan, ghi' bisa narèma manfaat-manfaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa, luar biasa. Karè sakodhiyâghi, patotoghâ sakalè rukun Islam. Penting, ya, mana. Wa amma mani'uz zakata, mon orèng sè ta' makalowar ka zakatta, fayaji'u maluhu yaumal qiyamati tauqan fi unuqihi min nari. Lagghu' ghânèka dâteng hartana ghânèka. Bâdâ èpakalowar zakatta. Èpadâteng bi' Allah Ta'ala yaumal qiyamati. Tauqan, èkalongngaghi fi unuqihi, sabâ' neng è lèrra. Tapè min nari, bânnè harta-harta padâ neng è dhunnya panèka. Mon neng è dhunnya nèka pas ètoko'aghi kabbhi dhi'-andhi' sampèyan, ta' kèra kellar, kan? Ta' kèra kellar. Nèka lagghu' nèka èghântè bi' Allah Ta'ala, èbâdhi kalong, tapè dâri naraka, kan? Min nar, dâri naraka. "Lau anna dzalika at-tauq wudi'a fid dunya lahtaraqat minhu." Ojhâ sakènga kalong ghânèka èsabâ' neng è dhunnya, ècabut bi' Allah Ta'ala, èyallè ka dhunnya, misal. Lahtaraqat minhu, katono dhunnya. Katono dhunnya. Mon pas bâ'-abâ', dâremma sajâna. Ghâressa, ghâressa. Bab panèka terkait dengan ilmu rasa. Bhârâng ghaib. Mon ta' rassa sè menerima nèka korang ngejjhit, korang ngejjhit. Tapè mon bâdâ rassa, nèka ènto bâdâ jhughân rassa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahtaraqat minhu. Wa taqatta'at jibaluha. Ghunong ghâro ancor. Ancor. Ècapo' kalong ghânèka. Andaikan èsabâ' ka dhunnya. Pon. Wa shaumu Ramadan. Kemudian termasuk rukun sè kapèng sanapa nèka pon, shaumu Ramadan. Puasa di bulan Ramadan. Ai tarakal mufattirat, artèpon meninggalkan hal-hal yang membatalkan dâ' ka puasa. Minal fajri kulla yaumin minasy syahrit tasi'. Mulai dari fajar setiap hari di bulan 9. Minas sanatil arabiyatil ladzi awwaluhu rahmatun wa wasatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Ramadan, puasa Ramadan ini kan di awal. Mulai tanggal 1 sampai 10 ini kan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dituangkan ka orèng sè puasa. Kalebbiyan bân ojhân. Iyâ, ojhânè rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè puasa mulai tanggal 1 sampai tanggal 10. Jhâ' sakènga dirasakan, bângo abâdâ. Pong-pong bâdâ ojhânna rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bângo apuasa'an. Bângo maleppasa, manyèngla'a kalakowan-kalakowan sè sakèrana mapeggâ'â urusan puasa. Karana kebetulan bâdâ ojhân. Ojhân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa rahmat? Kesayangan. Kesayangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa nikmatnya lamun abâ' ka'dinto merasakan disayang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsayang orèng nè mon kobâsa, napa polè kesayangan Allah Subhanahu wa Ta'ala nè. Wa wasathuhu maghfiratun. Pertengahan bulan ghânèka, dari tanggal 11 sampai tanggal 20 ghânèka, nèka maghfirah. Èojhâni pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojhân pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèbâ'aghi dâ' ka orèng sè saum, sè apowasa. Wa akhiruhu itqun minan nar. Akhir bulan Ramadan ghânèka dari tanggal 21 ka tanggal 30, itqun minan nar. Pembebasan dari neraka, bebas dari apoy neraka. Andaikan pas meninggal di kala itu, ya, ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ollè pangaporana. Sè orèng wa ba'dahu nèka ampo aghâbây polè ka dhusa. Gimana pon? Nganèka orèng-orèng kasar macet. Tetap kita berdoa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, moga-moga paringan pangapora. Amin, amin, amin. Wa fil hadis, èterrangaghi dâlem hadis, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan," bilâ pon bâdâ awal Ramadan panèka, "Futihat abwabus sama," èkunci labângnga-labângnga, èbukka' labâng-labângnga langngè' panèka, labângnga langngè' sè kènto' panèka èbukka' bi' Allah Ta'ala. Di awal Ramadan. Di, napa, dibuat jaminan dâ' ka orèng sè apowasa. "Fala yughlaqu minha babun hatta takhruja akhira lailatin minhu." Ta' ètotop-totop labângnga langngè' ghânèka sampè' dâteng akhèr Ramadan. Sampè' dâteng akhèr Ramadan, buru ètotop ghânèka. Buru ètotop. "Wa sababuhu anna Adama lamma akala minasy syajarati baqiyatil aklatu fi jasadihi 30 yauman." Pelantaranna powasa ghânèka, anna Adama, bahwasanya Nabi Adam, lambâ' ghâruwa, lamma akala minasy syajarati, è bâktona adhâ'âr buwâna, napa, ju-kajuwân sè bâdâ è sowarghâ, kaju tuba. Èpon kèjhi kaju tuba. Baqiyatil aklatu, bâdâ rè-karèna dhâ'ârânna, fi jasadihi, neng è jasadda Nabi Adam ghânèka, 30 yauman, cekka' selama 30 arè. Cekka', bâdâ butir-butir jhâ' sakènga. Yâ, kor ka kaulâ panjhennengngan kor bâdâ butir cekka' selama 30 arè. Falamma shafa jasaduhu minha taballahu alaihi. Samponna pas bersè kotoran-kotoran neng è jasadda Nabi Adam ghânèka, taballahu alaihi. Allah pas narèma dâ' ka tobhâddhâ Nabi Adam ghânèka. Fa farada ala dzurriyyatihi siyamu salasin. Pas mewajibkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka potona Adam ghânèka, kaulâ panjhennengngan apowasa 30 arè atau 29 arè panèka. Nèka awal-awal sebab bâdâna powasa panèka, lakar èpadhâddhiyâ panyoporana bâ'-abâ'ân panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Adam panèka ghânèka. Nabi Adam nèka èdhâbuwi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Qul ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Dhâddhi Nabi Adam ampon èdhâbuwi, èpakon jhâ' ma'-semma' dâ' ka kaju ghânèka. Èpakon jhâ' ma'-semma'. Tapè Nabi Adam panèka sokana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè ghuna semma' Nabi Adam. Buwâna èpèthèk. Buwâna èpèthèk, bânnè ghuna dâunna, ya. Mèsèr mojor, buwâna èpèthèk. Jhâ' rèng pon nyamana larangan, ghi ta' nempèk Nabi. Mon pajhât pon èghâbâyâ syariat, ya. Èghâbâyâ syariat. Neng è dhunnya bâdâ ghânèka bâdâ. Ghânèka ditampa'aken. Mon sè adhâb ghânèka rè-karèna bâdâ è kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ neng Holkum nèka, kembung sakodhi' nèka. Nèka kan torana nèka. Torana Holkum sè Nabi Adam. Kajuwân ghânèka bâdâ neng è bâbinè' ghânèka. Buwâna du'ân, sè lè-olè mon bânnè halal la. Mangkana neng è Al-Qur'an, "Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahisyah wa sa'a sabila." "Wa la taqrabuz zina," jangan sampai mendekati zina. Dekat bhâi ta' ollè, nyator-nyator, akisek-kisek, ta' ollè. Jangan mendekat. Napa polè sampai melakukan zina. Naudzubillah. Moga-moga èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la taqrabuz zina." Polana sè du'ân, ora pandangan orèng lakè' wajib kok. Pandangan Adam. Buwâna khuldi. Tuba. Ya Allah, ya Karim. Coba pon ghâmbhârrâghi, ya. Rowana kaadâ' sè dhâddhi pantengan wis saiki. Rowa akibat sè dhâri sowarghâ. Bernikmat yang luar biasa, Bapak Ibu. Nè' binè' nèka nikmat yang luar biasa, mangkana èdhâbuwâghi sè lakar perhiasan, sebaik-baik perhiasan nèka orèng binè', Pak, ya. Sebaik pettèdhân mara napa'a bhâi nèka, mon dhâri ju-kajuwân, ta' seberapa, tapè mon binè' sè soleha, pettèdhân nongko. Jhâ' sampè' lè-olè. Adhek kalowar gitu. Ta' noro' endi buwâna khuldi lè-olè, misalnya. Nikmat yang besar, nikmat yang besar neng è dhunnya ghânèka, Po. Ghânèka, Po. Nyep-nyep mon è jhâu ghânèka. Oh, mulai. Mangkana, mon pangantan anyar ghâruwa, mon pon merrè ghâruwa. Nikmat ghâruwa. Nikmat sè laèn, nikmat kènè', pèssè, rajhekkè-rajhekkè laèn kènè'. Kènè', kèng noro' bhunten. Mon nikmat sè pusat ghânèka pon terpelihara, nèka noro' bhunten sè kènè'. Èparèngè molbul jhughân. Anapa? Ècellok mon sè rajâ, pon. Kator, ècellok, pon. Pon, karè sèttong. Bab hajji nèka. Oh, bâdâ sè mampu dâ' Terakhir, wa hajjul bait, ay qasadal Ka'bata li hajjin aw umratin. Tegessè, andi' sajjhâ, andi' cita-cita, bermaksud dâ' ka Baitullah, dâ' ka Ka'bah, tujuanna li hajji. Nènta rekreasi, li hajji, untuk melakukan ibadah haji, au umratin, atau untuk melakukan ibadah umrah. Manistata'a. Man, bhâsana orèng, qasadal Ka'bata li hajjin au umratin, man, bhâsana orèng, istata'a ay ataqa. Orèng sè andi' kamampuan. Ilaihi kaangghuy, ay bait, kaangghuy dâpa' dâ' ka Baitullah. Andi' kamampuan. Jhâ' sè ngèngghu-tèngghu, sapè nèka pon èpètong-pètong bâdâ. Apa tè cokop tapè? Massa tèngghu pon. Tèngghu. Tèngghu-tèngghu ka kalowar, oh, bâdâ. Mangkat, bâdâ. Mangkat, Pak. Jhâ' kèr-pèkkèran ko polana è budi karè sakonè'. Insyaallah ghânèka lebbi jumbu. Lebbi jumbu ghântèna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' kamampuan sabila, jhâlân, ay thariqan. Jhâlân, artèna ongkosan entar molè. Bânnè ghun entara malolo. Sabilan nèka bânnè entara malolo. Bân molèna èbètong. Bi ayyajida zadan kalabân andi' bâlânjhâ, andi' sango, wa rahilatan bân kendaraan. Ya. Sango bân kendaraan. Tekka' sangona pon mapan. Kendaraan macet, kapal tadâ', polana perang misalnya. Kita ini kewajiban ini. Tunggu sampai aman ini. Ibadah obângnga mangkat ini. Fatarikul hajji min ghairi udhrin yukhsha alaihi su'al khatimati. A'udzubillahi minhu. Fatarikul hajji, maka dhinèng Orèng sè atèngghâl hajji, min ghairi udhrin, tanpa udhur, kemampuan bâdâ, keudhuran tidak ada misalnya, yukhsya alaihi su'ul khatimati, maka dikhawatirkan, napa, su'ul khatimah. Dikhawatirkan su'ul khatimah. Kan ta' nyaman nèka. Na'udzubillahi min dzalik. Moga-moga èpasalamet dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi panèka adhâbu, "Man malaka zadan wa rahilatan wa lam yadhhab ilal hajji, falyamut ala ayyi halin sya'a, Yahudiyan aw Nasraniyan." Mon orèng nèka pon andi' sango, kendaraan pon lengkap, kemudian tidak berangkat kaangghuy melakukan haji atau umroh, falyamut ala ayyi halin sya'a. Maka becek matèya ala ayyi halin sya'a, atas kabâdâ'ân sya'a sè kasokan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yahudiyan, imma matè Yahudi, au Nasraniyan, atau matè Nasrani. Ya, kan ta' nyaman nèka. Moga-moga lamon kita panèka andi' panèka, moga-moga èpalegghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalegghâ'ân panèka pagghun dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan andi' bahkan lebih dari okor, apa. Tapè kalegghâ'ân ta' èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka'dinto malarat jhughân. Dan ta' patè andi', misalnya pon. Bahkan pas ngepas, misalnya. Ya, sè ngècongngo amolèna sobung polè, misalnya. Tapè èparèngè kalonggaran bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè katennangan, èparèngè napa, kapasra'an ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èpamangkat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga kasadhâjâna panèka ollè ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy lebbi alossa dâ' ka'dinto bhâdhân kaulâ, abdhina ngatorè dâ' ka Kiai Haji Ahmad Murtada. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, ampon jelas. Mumpung arudam dibuka. Bâdâ keterangan wala taqrabuz zina, jhâ' mendekati zina, napa zina. Saompamana tadosis pon-telponan bân orèng Malaysia, ta' kennal, nah, orèng telepon alif. Napa termasuk mendekati zina? Untuk pulang ke Indonesia kan tak mungkin di Malaysia. Kadi napa katanya? Saompama alif, benar. Kenal lah, medsos. Alif, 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 alif. Tapi mendekati. Ngèrèng laènna polè. Jarak jauh, no. Yang nomor 2, kodhuna salat asakala. Loppa sareng asarèm. Saompama asidang sampè' loppa ka salat, napa termasuk kodhuna jhughân? Asidang cè' è DPR, cè' è kantor polisi, no. Loppa ka. Termasuk kodhuna jhughân, napa? Oh. Yang nomor 2, kodhuna kan asarèm. Oh, asarèm pokol 12 malem. Pas ta' ngèdhing-ngèdhing, kadhâng sopo sè marèng jâgâ sampè' tèra'. Maso' udhur jhughân kan, ta'? Boleh, boleh. Bâdâ Pak Mulis dulu. Siapa namanya jadi seperti itu? Jali. Pertanyaan dari Mas Jali. Ya, dari bhâdhân kaulâ. Èngghi berangkat dari kasus èngghi faktana, sè ka'dimma bicara masalah rukun haji sè nomer kapèng bingkèng, nomer lèma' ka'dissa' terkait dengan regulasi. Sè ka'dimma taon-taon mangkèn, mungkin insyaallah ke depan nèka tidak sama sareng taon-taon sebelumnya. Kalau tahun sebelumnya ka'dissa' mangkadhâ mungkin 1 tahun langsung bisa berangkat. Sementara sè taon mangkèn, bahkan mungkin ke depan nèka menunggu beberapa tahun lagi untuk bisa berangkat. Kita belum dasar awal. Lah, haji ka'dissa' sè menjadi ukuran adalah kemampuan. Sementara tidak semua orèng ka'dissa' nèka èparèngè kemampuan. Dan per individu nèka kemampuannya nèka tidak tentu. Ada kalanya di umur 10 tahun, ada kalanya di umur 15 tahun, ada kalanya di umur 60 tahun. Ya, ketika sudah nyampe di umur 60 tahun, namun mampu, masuk kategori mampu, otomatis kalau merujuk pada keterangan yang dimaksud, ka'dissa' ini juga harus diwajibkan. Lah, kaitannya dengan regulasi sè bâdâ, nèka kan otomatis mon è omor 60 taon mampu abâ' otomatis secara hukum diwajibkan. Tapè ngantos 30 taon untuk bisa berangkat nèka regulasi. Nah, saèngghâna è ka'dissa' alternatif sè saè, napa harus memaksa untuk nyetor atau kadhi napa? Karena beda, karena beda regulasi sè mangkèn nèka sareng taon-taon sebelumnya. Kalau tahun sebelumnya kita pada kaulâ ka'dissa', sataon langsung bisa mangkat. Napa nèka juga merupakan kendala tidak dikatakannya tidak ada transport sè harus menunggu berapa tahun, ya, Mas? Mon omor 15 taon, mungkin ghi' insyaallah nèka ada harapan. Ya, belum, mungkin sanggup. Atau mungkin yang sekarang marak ka'dissa' nèka adalah umrah. Nah, napa umrah? Kaulâ yakin umrah nèka sebenarnya marak dikarenakan karena regulasi yang memang sudah diciptakan oleh, diwujudkan oleh pemerintah, ka'dissa' saèngghâna alternatif ka umrah. Napa umrah nèka ampon bisa mewakili rukun haji ka'dissa'? Nèka pertanyaan sè kedua, mungkin sakanto. Ya, terima kasih. Kala' sè haji ghâllu, haji. Oke, sebelum anu, sebelum haji. Pertama terkait sareng pertanyaan Jali. Jali. Pertanyaan apa? Bi' udhur salat, ghellâ'. Udhur salat karo kan pon èjâwâb-jâwâb dhibi' mangkè murtadin. Ghi mon pon kaloppaè, otabâ nanti pon terlanjur misalnya pon. Ghi termasuk kan udhur. Dibilangè ngèdhing kènè pon. Usalli kènè pon. Kènè ka bâkto dâri Pangèran pon. Bas. Ya, dan, nah, ya, dan. Pon telponan, kan? Oh, pon telpon. Ghânèka bâdâ dua macem ghânèka. Pon telponan kadhi napa? Napa urusan sè mendekati zina, napa bâdâ gendhing laèn? Misalnya pon. Ya, tèngghu dhibi' ghânèka. Tèngghu dhibi'. Jhâ' orèng sahadâ kan duwâ' ghellâ' pon. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Telponan ghânèka termasuk syariat. Dâlemma, dâlemma ghânèka. Yâ, mon dâlemma ghânèka, nè'-kènè' urusan masemma'a ka zina, jangan ghânèka. Totop lah ghânèka. Totop. Ka sengenyèr apa pun, misalnya pon. Video call, misalnya. Oh. Èngghi, mon èkabina ongghu ta' masalah. Nongghu. Oh. Terkait sareng. haji reguler, Pak. Ngghi. Ngghi ghânèka ngo'-congo' omorra. Congo', mon padâna kaulâ nèka omor 60 lebbi, pon. Dhâddhi jhâ' sakènga adaptara mangkèn, tora. Insyaallah lenyap. Lenyap. Mangkana èngghi mon pon towa, tora, paburu ka umrah. Buru ka umrah. Coma umrah nèka ta' bisa menghilangkan haji. Tetep andi' kewajiban haji. Èkan ada kesempatan. Jhâ' orèng mangkèn panèka dibatasi sareng naghârâ, pon. Sehingga pas mangkata langsung pon ta' bisa. Mangkana èngghi kodhu okor-okor. Enga' kaulâ misalnya, pon. Andi' obâng. Obâng. Jhâ' sè ngayokor mangkat ka hajjiyân, mangkèn sanapa nèka? Tong. Hah? 35. 35 taon. Totalla, totalla pèssè, kok. Tapi kan namanya 70. Misalnya pon andi' 70 juta. Jhâ' sè ngamangkata mangkèn bisa. Tapi karena kendala dengan target waktu ghânèka, jelas pon ta' bisa, berarti kaulâ nèka ta' andi' kemampuan di kala nèka, Pak. Ta' andi' kemampuan. Karena ada pembatas. Jadi ta' dhusa. Ta' dhusa. Orèng apa ngeberarti ini ta' bisa, ghi. Masalah kendala transport berarti. Terkait dengan waktu, kan, ya. Ghi mon ghi mè' saghâmè nèka nyaman, ghi. Saghâmè tamba 30 kan ghi 55 kan, nyaman kan ini. Ghi parkara èkorteng bi' Allah Ta'ala, ghi, wallahu a'lam. Pola ana' nerrossaghi otabâna kaghâbây haji badal, ya, Pak. Enak. Duh, bârâmma acarè pon kabâdâ'ân, ya, pon aturan. Ya, sè ngaca'na kaulâ, tapè bilâ pèkkèr-pèkkèr urusan. Ya, sakèng mangkèn karo tarèp sè ngeppol sanapa, pon sebar ka ommat. Apa sè kellar, 70, nyetor pas mangkat, misalnya pon, kadi lambâ', pon. Daftar samangkèn, mangkat samangkèn, mon lambâ' nagara. Ya, sè mangkèn nèka bisa kredit, ora daftar ka kabbhi, ora. Sella ongghuwân. Ya, sè ngana ghârâ-ghârâ ngobâ ta' osa kredit nga' ghânèka. Pokokna sapa sè mampu la mangkat. 100 la 100 sabâ' misalla, misalla. Pènggi jâ' kaènto duwâ rè kennèng napa. Pon naghârâ tantona bâdâ maksod laèn terkait dengan kenegaraan ini, sè kadhi napa otanè jhughân. Nèka kèjhi ghâllu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabâdâ'ân ini. Orèng ka Mekka nèka arè pon kan depak. Bapak Kapolda ini. Jemaah. Samènggu bâdâ pèssèna mangkat taon ibu. Kèn pas 20 taon, omor 70. Ya, omor ini kan ta' pati. Jadi, napa termasuk proses dari ta' istiqamah kan, termasuk proses. Ukuran matè kan. Kan, makana kèngèng èngghi napa? Oleh pèssèna sè èkamma aku dicabut, èbâk taon. Bâdâ sè ngènga'aghi kan. Karena umur, ini karena masalah umur. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ seseorang èngghi lambâ' nèka haji kodhu 600.000. Masa lambâ'-lambâ', mulai zaman lambâ'. Nèka mon korang, Tambâi malaèkat. Mangkèn diusahakan pembangunan Masjidil Haram sekitar 2 kilo. Anuna, napa? Pelebaran. Bahkan anu Indonesia pon masih lestari. Supaya menampung 6 juta orang. Pas neng è Madinah, dari Baqi ke, ya, Baqi ka bâbâ. Atanya ka orèng pon sè berdomisili 30 taon neng è Madinah. Nèka pembangunan neng Baqi ka bârâ' jhâ' mongkènga pelebaran nèka 5 taon ta' marè. Nèka pon akan digarap. Bahkan bâdâ jawaban mon è Madinah sampai kiamat. Pembangunan. Sampai kiamat. Dhâddhi sè 600 kurwa mon korang ètambâi malaèkat. Makè bânnè 600, sekitar 4 juta sè buru. Coma haji salaèn sè bâdâ neng è pèngghirra, lowaranna Arafah kan, kan bâdâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ seseorang nèka niat haji, pèssèna ollèna ngolè napa è budi, bânnya' sè èladhinè, ngerti? Bânnya' sè èladhinè è budi. Dhâddhi, pada akhirnya, obâng kurwa sè èniattaghi ka haji, ta' sampè' berangkat karena èladhinè è budi. Bânnya' pon sè ajhâreng napa ana' yatim, napa orèng fukara, napa orèng miskin. Dhâddhi, jamaah haji sè pon 600.000 nèka malaèkat duwâ' nèka anu, tor-catoran nèka èdhing bânnya'. Kan ghi. Arèya kabbhi jamaah haji sè 600 ta' sah. Mardud. Tapè ètarèma sabâb sèttong orèng è naghârâ rowa. Lah orèng ghânèka kan mangkada ka Mekka, èpaburu, polana bânnya' sè èladhinè acara. Bâdâ ana' yatim, bâdâ orèng mèskèn, èpaburu pèssèna. Nyata tarèk ka Mekka. Lah, ghânèka ma'nana ta' mangkat, pon èma'naè mangkat bân Pangèran. Karana nyata tarèk. Bahkan sè 600.000 sè mardud, karana sèttong orèng ghânèka. Malaèkat ghânèka, duwâ'ân tor-catoran ghânèka. Arèya sè dhâddhi ta' mardud. Ana ukurna ètolak. Makbul. Polana karana orèng luar hajiyân burung. Èpaladhinè anu laèn. Mèro tampiasan. Mèro ta' anu, tampiasan. Kodhu mangkat. Bâbâna ta' mangkat. Ta' mangkat. Berangkat dari compo'na, nyandhi compo'na, terus ta' mangkat, tapi bisa mengusahakan sè 600.000 sè lambâ' sè ta' ètarèma pas ghâr-ghâr. Sè ajhâbu malaèkat bâduwâ'ân è tèna Ka'bah. Arèya sè ètarèma hajina kan lantaran muwafiq neng è naghârâ dhisa. Èntarè ongghu. Èntarè ongghu, anu ka, bâdâ ongghu. Ini ka bâdâ ca'na Imam Ghazali ini. Atau mangkèn orèng umrah, mon sampè' pèttong kalè umrahna dilakukan neng è mangkèn, Cildo mangkat kasibi umrah. Sèng peraturan dari PT-na tiga kali yang gratis. Pa'-empa'na. Nambâi pa'-empa' kan dhâddhi pèttong kalè. Kan kabârâna haji. Dhâddhi, èngghi èmo. Haji mon tertolak, èngghi nol. Umrah makbul, èngghi bisa anilaya. Kan gitu. Coma haji ini kan bahasana ulama èkoca'aghi, umrah èkoca'aghi haji kènè'. Hajjul Asghar. Èkoca' haji. Ongghuna tako' èngghi tao sapa nga' ghânèka, pon. Sadhâjâna adalah tamo-tamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah haji tamoyya Pangèran, jamaah umrah tamoyya Pangèran. Makana mangkèn berkembang. Ya, pon karè 30 taon. Makana mangkèn Mekah kè peraturan masih kala 50 persen. Ètong. Nomor dua, sè anu-anu ta' èbâgi, ta' budi, peraturan ta' kalèro. Sè towa-towa. Ongghu-ongghu nè. Mon towa, bo. Nèka kaso torè kaulâ. Nompa' kapal 10 jam. Dâri Surabaya ka Sumenep, 4 jam satengnga. Pas Sukabumi molèya nompa' kapal. Dâri nompa' kapal. Bârâmpa jam ka'anjâ pas nemmona tamoy. Kaso, mon towa lèrbâ. Bâ'na no. Ta' onèng mon ta' potona apa bâkkèl, Pak? Hah? Ta' potona. Dâri mana? Bisa luar. Oh, ta' kawan aja. Ana ora tedung. Ya. Èdendeni. Èdendeni. Cè' sè dâtengnga, cè' engko' ta' kobâs sampè' tangan. Kaulâ mangkèn payam, kan, mon terro buktè, entar dhibi', kok. Ada mangkèn. Jadi cuma sebagai anu, nah, kita dari sebbuna para masyayikh, pamlangkong Kiai Sufyan ini kan pon ulama besar, pon pangkat min auliyaillah. Nèka kaulâ onèng ngèrèng ka Arjasa, ka anu, ka sè tongghâ. Ajhâr lagi. Seppo sè ka Mekkah nèka seppo rèng tanè toto'. Awo. Nèka kira. Nèko Mekkah. Mon ghuru, pènter, ada uliya pènter, pecak. Bogok. Sè nèko tanya'aghi, "Kadhi napa Mekkah?" Banjir. Bogok lho, Ustaz Sadi. "Kadhi napa Mekkah?" "Kak, banjir." Ghuna saghânèka. Tapè ziarah, pon, nèko Mekkah. Mekkah nèko, oh, teka ollè seppet berharganya. Ollè seppet. Nèka, anu, pas sè anara ama' kan dâpa' ka poso, mara. Sè dâri Mekkah rèya tondhân-tondhân, mon sorbana laju, mellè. Mon sè ta' mandi, mandi. Minya'na pasang, sè ngambâ' è bungko rè Mekkah rè duwâ' arè, la adhipen, la adhândhân. Nèka. Cuma ghânèka, nèka kèyaè nggak ghânèka. Arè sè masa rotodha. Sè èmo'. Kau kan apa mon bacaan ya tadi. Artinya apa hukum mangkè? Nèka bâdâ bâbi pas dâpa' nyarotot. Kaulâ ghânèka èmo' sè jâwâb. Kaulâ nèka sè dâteng omra bâdâ orèng bâbi wèda'an temmo nyèyom. Kan èmo' sè jâwâb. Temmo anu kul bârâmma. Guh. Kita oleh. Garis bân sulam ini. Iya. Ada dispensasi nih. Iya. Sulam, sulam. Boy pangarah, ayo mun. Oh, bacaan juga Bang Jabar. Ini bener, bener. Boleh, asal atau masuk tangan, masuk rabus. Mon kèya nèka kan onèng nèko bânnya' neng è Madinah, sini. Kan pura-pura dhâghâng minyak, pura-pura dhâghâng tasbih, pura-pura dhâghâng sello. Dekat-dekat ke astana Rasulullah. Kok boleh malolo. Saya jaga-jaga. Iki kan nonèng. Wah, bânnya' walina Pangèran. Kita kan jauh kan, Bung Sari. Ini kan bânnya' jauh kan, anu, pandangan-pandangan. Dhâddhi, mon udhur salat, udhur salati indahum isnani, kilahuma bin naumi wal nisyani. Ora kan sareng sabina karangan Ki Hasan Linggung. Dhâddhi, ta' bisa tèdung, ta' susah. Loppa. Ta' takerja bi' dhuhur ka asar, ko'-roko'an loppa. Ta' sossa. Buru sè apa maloppa. Tèdung kan kodhu èangghep jhughân bâdâ anuanna kan. Ukuran. Mon biasana tèdung dhuhur, engko' ngèdhing pokol 1.30, pas engko' biasana ngèdhing pas fajar. Nah, pas ta' tèdung, kan ta' sossa. Tapè pas ini kabeh pas ta' ngèdhing kan. Kodhu iyâ kursi.